Nyob zoo na, kuv yuav coj nej mus saib uas ib qho chaw pw na, ib qho chaw pw ntawm cov neeg tuaj kev deb tuaj pw thiab cov hluas nkauj hluas nraug na. No ces nkag nplho los rau hauv npab phav hoob pw ntag na. No ces tawm fais kiag, tawm fais no ces ci kiag saum no lauj, ces tso kiag lub duaj kaj lub pha loos no ces kiv tus yees no na. Ces no yog lub txaj pw ntag. Lub txaj pw sab pem no mas yog daim pas vov na ces muab nws tais lawm. No ces ob lub taub hau ncoo, ces yog coj yus tus hluas nkauj tuaj ces yus tuaj loo lub taub hau ncoo ho tus hluas nkauj tuaj kiag lub taub hau ncoo na. Ces nyob rau saum no ces ob leeg pw kiag rau saum no ntag. Yog hais tias tuaj txog es tsis tau pw no ces los kiag rau sab tim lub rooj no ntag lawm. Ces los sawv nkaus ib txoj phuam no ntag lauj. Sawv nkaus ib txoj phuam li no ntag, yog tus hluas nkauj yog tus tsawv ntag ne. Sawv nkaus ib txoj phuam no, ces muab kiag ib lub xab npum da dej no nrog kiag txoj phuam no na. Ces nqa kiag li no ntag, los mus tso plhuav hauv hoob nab no ntag na. Coj los tso plhuav kiag li no ntag na. Los yog coj los khuam kiag rau tim no na. Li no ces kaw kiag lub qhov rooj hoob nab li no rau ntag. Kaw kiag li no na. Kaw kiag li no ces liaj kiag no rau lawm ces hle kiag khaub ncaws ntag na. Hle khaub ncaws da dej kiag, los yog ntxuav kiag ib ce ntag na. Tso dej kiag tim no ntag, dej kub dej sov tim no na ces tso tim no ntxuav kiag yus ib ce kom huv si dawb mos nyoos kom yus tus hlub mas muaj siab rau yus tshaj plaws, yam niam ko taw pem ti pem ko taw hau los tsw qab zib ntxiag xwb ntag na. Es thaum no ces yog ntxuav thiab da dej kiag hauv lub hoob nab no xab aj tas zog lawm no ces tawm plaws hauv lub hoob nab rov qab los kiag saum hoob pw no ntag lauj. Tawm kiag los mus no ces thaum no ces txoj phuam muab tso hoob nab na, ces los zaum kiag qhov no ces zaum no ces yus tus hlub thiab yus los yog tus hluas nkauj ntag lauj, nws thiab nws tus hlub nkawd ces pw kiag saum lub txaj no ces txoj kev hlub uas loj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no ces thiaj li txawj cia siab thiab thiaj li zoo tshaj plaws ntag lauj. Ces pw kiag saum lub txaj no ces muab kiag daim pas pem no coj los vov thiab na, ho tsis vov los kuj tsis ua li cas ces xav saib neem los tso kiag lub neem tim no thiab ntag, coj los saib ntag. Tsis tas li ntawd no ces tseem muaj daim iav tim no thiab ntag, ces ob leeg pw kiag tim txaj ces ntsia ces pom daim iav nyob tid thiab ces ob leeg ntsia nkawd nyob rau tim daim iav na. Yog tias nqhis dej no los haus kiag cov dej no thiab ntag, ob taub dej no ib leeg ib taub ntag. Ho siv no ntaub hoob nab no los nyob no, muab kiag coj los siv. Ho hauv no lub kab taj khib nyiab, muaj khib nyiab pov hauv no, tawm qhob noom tej taub dej qhuav pov hauv no na. Ces tej zaum no no ces kuj qheb kiag lub tub no thiab ntag. Ces muaj kiag daim pam hauv no ces coj los vov tshooj ntxiv kiag thiab ntag. Yog tias yus pw nrog yus tus hlub no no ces muab kiag daim pam no tshooj ntxiv kom sov kiag thiab ntag. Ces no yog xaj xov tooj, yog hais tias ho muaj xov tooj xaj los xaj kiag tim no ntag na. Ces pw tim no ces xaj xov tooj tim no, noj mov los yuav los tso ntawm no noj no, pw hauv no ib hnub ib hmo mam li mus tsev na, mas cov laus thiab cov niam txiv lawv thiaj tsis cem, lawv thiaj tsis paub na. Qhov no yog qhov yooj yim tshaj plaws na, coj los qhia li no rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog xwb na. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus na.